Di Banjarmasin masih banyak sekolah-sekolah yang mengalami kerusakan, mulai dari rusak ringan hingga rusak parah. Walaupun kada secara keseluruhan mendapat bantuan perbaikan, namun di tahun 2022 ini, pemerintah Kota Banjarmasin telah banyak menyediakan anggaran terkait perbaikan sekolah rusak yang tersebar di seluruh wilayah Kota Seribu Sungai ini. Di Banjarmasin masih banyak sekolah-sekolah yang mengalami kerusakan, mulai dari rusak ringan hingga rusak parah. Walaupun kada secara keseluruhan mendapat bantuan perbaikan, namun di tahun 2022 ini, pemerintah Kota Banjarmasin telah banyak menyediakan anggaran terkait perbaikan sekolah nang rusak nang tersebar di seluruh wilayah Kota Seribu Sungai ini. Kemenag Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu, 10 Desember 2022 memadahkan, anggaran yang disediakan pada APBD tahun 2022 sebesar 50 miliar rupiah kada mencukupi untuk memenuhi berbagai kegiatan peningkatan mutu wan kualitas untuk perbaikan sekolah rusak di Banjarmasin. Dikarenakan dari 208 sekolah SD wan SMP, 40% di antaranya mengalami kerusakan yang cukup parah. Sedangkan anggaran yang digunakan untuk perbaikan sekolah nang rusak nang kaya perbaikan pagar, ruangan kelas maupun halaman sekolah masih sangat kada mencukupi. Nuryadi berharap pada tahun 2023 nanti akan mendapat dana alokasi khusus atau DAK dari pemerintah pusat agar bisa meningkatkan untuk bantuan perbaikan sekolah nang rusak. Lantaran dana alokasi khusus yang digunakan untuk perbaikan SD wan SMP di Banjarmasin hanya sebesar 2,3 miliar rupiah. Terbatasnya anggaran tersebut, maka Dinas Pendidikan Banjarmasin nantinya, ujar Nuryadi, akan lebih teliti lagi dalam melakukan perbaikan. Jika kerusakannya di atas 50%, maka sudah menjadi kewajiban Dinas Pendidikan untuk melakukan perbaikan. Sedangkan bagi sekolah yang hanya mengalami kerusakan di bawah 50%, maupun sekolah yang sudah berstatus akreditasi A, dihimbau untuk bisa melakukan perbaikan sekolahnya menggunakan dana BOS. Ya, harapannya ya, melawan kalau Dinas Pendidikan sih semuanya harus terbaiki. Makanya sistem prioritas yang kita lakukan. Kan kita ini ya cukup banyak ya mempunyai sekolah, itu ada 208 sekolah, terutama negeri, 35 SMP. Nah, kalau di situ kadang-kadang yang perlu perhatian kan di bidang pendidikan SD ya. Jadi SD itu hampir kalau dihitung kobel itu hampir banyak yang rusak, banyak yang sudah tidak representatif. Nah, sehingga ini juga akan menjadi, tapi pada itu semua kita juga memaklumi ya, dari APBD kita sendiri. Kita untuk APBD ini hanya sekitar 50 miliar untuk perbaikan. Nah, 50 miliar itu bagi-bagi lagi, ada yang perbaikan halaman, ada yang perbaikan pagar, ruang kelas, WC, gitu. Nah, jadi sifatnya siklus lah. Mudah-mudahan nanti ya ke depan ya kami harapkan apa, bantuan-bantuan pusat lewat DAK itu yang kami harapkan, sehingga DAK juga pun mempunyai syarat yang ketat, karena mereka apabila mempunyai sekolah itu mempunyai akreditasi A, jadi mereka juga apa, mengumpulkan bantuannya kepada anu, sekolah-sekolah, sehingga perlu disesuaikan dengan kondisi yang ada di, karena mereka menilai lewat data dapodik, data pendidikan, pendidikan, sarana, guru, semuanya datanya ada di sini.